Jo la Pimpa vele ca, blancje e rosse dute a boà, e l'Armando mostacjon vûl cjambiele un gran amôr. Co l'Armando va a polsâ, Pimpa scarfe intal armâr, e tu puedis stâ sigûr che un biel zûc al tire fûr. Ti sêtu za lavade i dencj, Pimpa? Sì, sì, sì. Benon. O mereti propit un premi. E par fâ ce di lui? Par metilu inte musine. Alore ti darai un bicen. Graciis. No sa plui nuie ca. Al è il stomi plen. E ce fasìno alore da la mê monedute? Buine par lâ lis gjostris. Che mi dedi doi biliets par li montagnis russis, par plasê. Cjo, âtu viodût ce raze di pôre? Masse però, no torni plui lassù. E ce fasìno cumò? Cence bêçs. Ce vûtu che o fasedi? Cun ducj chei che a àn inta panse. Dai, anìn da là dai spiei alore. Cjale, o sin come doi stecs. E cumò viôt ce panzate. Doi gjelatos, par plasê. Nuie, no. Che mi dedi altris doi gjelatos par lôr. Un penç e chel altri magri. Ce panzone! Ce vûstu, colpe di chel spieli che ti fâs vignî bocon. Secont me, tu âs fat indigjestion di gjelato. Beh, un chilut mi pâr di vêlu parât jù. E cui ti aial dât ducj chei bêçs? La musine. No viodistu ce patêt che al è? Cumò al à la panzute vueide. E cumò ducj a mangjâ, che la Pimpa e à tante fam. Se la storie ti à cjapât, a riviodisi e maman.